Hi guys, igama lami ngo-Asanda. Welcome to Ignite Podcast. Namhlanje guys sihleli nobhuti osibhaleleyo onendaba ethanda ukujula kakhulu bethunana nocela uncedo. So igama lakhe guys ukuvikela nje isithunzi sakhe esizoyenza sizompha igama sithi-ke ngu-Andile. Asosichazela kabanzi ngokuthi why asibhalelile la kwa-podcast yaka-Ignite. Andile, kunjani bhuti? Siphilile kanjani sisi? Ngiyaphila. Usibhalele ngento lapha kwa-Ignite? Sisami ngifuna uncedo. Yes. Abantu bazi ngestori sami, ngenhlupheko yami. Into engihlukumezayo ensuku. Yes. Suku nosuku. Into engacacisa ngicela ukuthi uphakamise ivoice kancane. Ndithi sisi wami ndifuna abantu bandincede. Yes. Basazi istori sami ngento eyandehlelayo. Yes. Kwaye iyandihlukumeza loo nto usuku nosuku. Ewe. So kukwenzakalani? Take us through so that we'll be able basigadarish bangibani ongakunceda okanye kukhona umuntu osimameleyo njengangoku that can be able to assist. Sisi wami kwakungomgqibelo. Kwakungomgqibelo, I think kwakuyi-4 ka-April. Yes. Unyaka ogqithileyo. Ndingumuntu owelusayo. Okay. Ndingumuntu owelusayo umhlambi wasekhaya kodwa. Okay. Andilesi umhlambi. So ngale minazana ndiyahamba ndibe ndibuye ndike ndibe ngumuntu ozingelayo. So ndibamba inyamazana ndiyiyose nje ndiyitye. Sogqiba ndizule. Ndiye njengoba ndiselusa. Kuthi kanti ndizovele ndidibane nala nyoka kuthiwa ngumonya. Imonya as in like inyoka lenkulu? Yes. I think baye bathi anaconda. Hayi Andile. So ndidibana nomonya nje landibamba. Kuphi apha? Into enzeka apha eSouth Africa le? Into enzeka apha eSouth Africa kwidolophu yami eFlagstaff. Oh, okay. eFlagstaff. Andizuyitsho ke indawo. Okay. Because abantu bayandihlukumeza ngale nto. Nkosi yami. So ekundibambeni wami landibamba landiginya njengomoya liye lingamdlutho lemidlafuni. Liye liwuginye njengonjalo. Ekundiginyeni kwami ndizibhaqe ngaphakathi kulo. Uma liginya kwenzakalani engqondweni yakho at this particular moment? Ingathi ndiyaphupha. Hayi. Ingathi ndiyaphupha ngoba njengoba lindibamba ndizigqibela ndisalijongile lisiza. So wavele kwaflasha emveni koko? Andikwazanga kugijima. Kanti ndivele abaphansi nje. Kusemfuleni apha noba kusehlathini okwenzakalani? Kusemadlelweni cha womlambo. Oh, okay. La welusela khona kakade. Apho ndilusela khona. Okay, yes. So ndiyahamba vele njengoba ndingumuntu osingelayo ndihamba kunye nezinja. So ndiqale ndizive izinja ziyayikhonkotha le nto but ndinganale inyamazana enye. And nalapha kona ikhona into emandindixelele uba mandihambe kusemsinya. Mandihambe apha iyandinceda uba ikhona into rongo ezokwenzeka. Okay, take us through ngeli xesha ikuginyayo le kukhona layo amazinyo, kukhona ubuhlungu obuvayo njengangoku iginyayo kwenzakalani? Njengoba ndisitsho sisombala ndavele ndangabikho kwasengqondweni. Ndizibhaqe mna sendingaphakathi kuyo. Ngaphakathi? Sendingaphakathi seyindiginye yonke. Sendingaphakathi kuyo kangangobana ndandiva into ngathi iyarhubula ndiqoba okanye seyiyahamba nam. Ngaphakathi ndiyacinga andazi. Ngicabanga ngaphakathi kunyibilile amathumbu uyaphefumleka? Sisibona ispace sivalekile. Sikhona sona ispace because iyanwebeka xa iyafutha. Okay. Kukhona amathumbu inyibilile ngapha indlela into ngathi lidram apha kuyo ngaphakathi. Into yandiphaphamisayo into yobana ndiphaphame ndibeze engqondweni ndibona hayibo
ndingaphakathi kuyo le nto. Ndahlatywa imela eyayisebhokothweni kubo. Oh, okay. Yes, ndancedwa yiyo imela. Ndaqonda uba mandiyikhuphe le mela because ndiyakwazi usimova izandla khona apha ngaphakathi. Ndalwa nayo. Imake, imela uyiphethe ngalithini? Uhamba uhlekwaza abantu? No, sisi. Ewe. Imela le njengoba ndingumntu ozingelayo. Okay. Yes, ndiye ndidla ngokuphatha imela because ukutya akuyonto ndisiwana endlini. Ndiye ndizingele nditye kwayipha. Njengoba kuthiwa kuzingela kuphethwe ityiwa, wena uzingela uphethe imela. Okay, so how did you manage ukuthi uthini, uyihlaba njani bra? Njengoba ndiphethe imela ndiyihlaba apha esiswini. Ndiyihlaba khona apha, ndiyihlaba ngapha ngaphakathi. Ndiyayihlaba, ndiyaye ndiyive iyabhidalaza. Umoya liyaphambana xa like leva intlungu, liyathanda ukuziluma konke kuloo ndawo ive intlungu. Imake, ukuphambana usho is like to get to be crazy. Ivele ibe crazy nje. Okay, yes. Crazy. Ndabe ndiyihlaba sisam, ndiyihlaba and the more ndiyihlaba is the more nayo izitya and njengoba izitya kuvuleka nendawo. Sekuvuleka imiqobo uba ndikwazi nokuphefumla because besendikwazi nokuphefumla. Imake, uyazihlaba yona iva ipain. Then ihambe iyoziluma kuloo ndawo leyo. Iziluma kuloo ndawo leyo. Okay. Yona icinga into yobana yenzela uba ipain mayiphele kuyo. Okay. Yes. So ndiyihlaba mna nayo iyandincedisa ngaphandle because iyaziluma yona. Mna ndiyihlaba nje ndiyaqhubeka ndiyihlaba ngoba sendifuna ukuba ndikungene umoya. Ukwazi ukuphefumla. Ndikwazi ukuphefumla because akuphefumleki apha kumnyama. So le nto mhlawumbi yathatha ixesha elingakanani? Sisam about 15 to 20 minutes. That's a very long time. Ndisilwa nayo. So ngeli xesha beyikuginya khange ucinga umemeze uwedwa kanti wena kula madlelo? Sisam ndagqibela ndimemeza. Iseza phambi kwam. Andazi noba ndaqhubeka ndamemezana. Nokuthi kusemadlelweni akho mntu umameleyo. So xa ikuginya it's ginya in the matter of njengoba niginya le juice like noba iyakudonsa like. Ivele xa ifika kuwe iyakubhijela. Yima as in like. Sekubhijele iqale ukukhothe amathe angawayo. Kangangobana asimosha neskin sam amathe awo. Okay. Yes. It's fine. Wakwazi uba ukwazi ubuyile uphume. So wena waphuma ngelo nxeba. Ndaphuma ngelo nxeba because laa livuleka ndahamba ndabe ndiligwazi ndilisika ndisehla. So yagqibela yafa noba kwenzakalani? Yagqibela ifile. Ukwazi kwam ukuphuma. Ngoba yaseyiphelelwa ngamandla. Yaseyiphelelwa ngamandla kwaye yaseyimile. Njengoba imane izibhijeza, imane iqhushalaza. Ndandingakwazi noba ndithi ndiyakwazi ukuphuma. Yalala. So sowuphumile wenze njani? I-community yayazi njani imeko? Noba wabiza abantu kwenzakalani? Immediately ndiphuma. Zange ndisatsho ngemva sesam. Wavele wabaleka. Ndavele ndabaleka ndaya elalini. Yes. Kanti bendingazi uba ndithi nje ndizithele ebantwini abazondinceda. Kanti ndizithela kwa abantwini abazohlekisa ngam. Bahlekisa ngawe njani? Njengoba ndiqhopha umhlambi wasekhaya. Bathi kucacile ezinkomo zikabawo njengoba zininzi kangaka kwaye zisoluswa ndim zingaqashelwa mntu. Kucacile into yobana le nyoka le yinyoka ekuthwelwe ngayo. Ukuthwala? Yes. Zingaphi ezi nkomo like roughly mhlawumbi? Esezindala ziyi-75 kunye namathole alapha ko-15 amathole. Kusho ukuthi ulusa iinkomo almost 100? Yes. Uwedwa? Ndindoda. Kwaye yiloo nto besithi abantu baselalini ndizelusa nje ku-12, ndizelusa nothi oonoshe basekhaya. Sebesithuka kanjalo. Sebesithuka kanjalo besemingxunyama. So wena
i-aim yakho yokusibhalela apha ufuna thina sikuncedise entwenini? Ndifuna nindincedisa sisi ndike ndifumane noba into eyi-counselling because le nto andisalali ebusuku. Andisalali, liyaqhubeka nje iphupho, liyaqhubeka ndiyiphupha le nto. Ndingawasithi ndiyaphaphama soloko ndilele. So ke uma uthi xa usithi uyayiphupha le nto, uyiphupha like every day? Every day. Ibuya injengoba injalo? Iyabuya, iyaqhubeka. Azange ke njengoba kuthiwa inyoka ino-poison enawo, into nam endiyivayo andikho sure ngayo, but kuthi unyoka xa uke wanengxaki yokudibana nayo kufanele uhambe uyobona ezempilo. Wena zange uzuye kwezempilo, mhlawumbi ekliniki? Ndasiwa esibhedlela. Ewe. Isibhedlela esikhulu esase-Flagstaff. Ewe. Bandisa kuso, ndagqithiswa nakhona, ndasiwa eKostad. Okay. Yes, because kwasekubi kakhulu. Ndagqithiswa eKostad bandizisa apha eMarket. Oh, oogqirha abakwaziyo ukunyanga le nto. Le poison yenyoka. Poison yale nyoka. So wena kwicala lokugula ngenyoka urayithi? So waba rayithi? Bandincedisa oogqirha, bandinceda kakhulu. Qha ingxaki yam yile yamaphupha akapheli. Kangobana andisakwazi nokuhamba kuhle endleleni. Sihlala ezilalini. Ewe. Sihamba cawenca. Ewe. Xa ndike ndeva nje into eshukuma ndisakhululekile. Unetroma? Yes, andisakhulule kakhulu. Nditsho noba nje ndiva into liphepha egqithayo, ivese sibe ngathi yiyo. So ifemeli yakho ithini yona ngale nto? Uke wazama mhlawumbi uthethe notata omncinci? Utatakho usekhona nje? Yes. Uthini yena kaloku as a family xa bekubona uba uphazamisekile kule meko yakho, still usazolusa iinkomo? Yabahlukumeza nabo le nto. Yabahlukumeza kakhulu kangangobana bayazama. Utatam ke uphinde abe ngulo mntu akholelwa kakhulu apha ezinyangeni. Ewe. Nto nayo ndisonqena abantu baselalini into yobana xa sisiya kakhulu kwaba bantu bawuzovele bathi ibitsho ukuthi banyanisile into bayithethayo ngathi into yobana sithwele. Ngoba ngoku nibhekene nemeko yoba abantu bathi ninezinkomo ninazo nje is because of nithwele. Sibathi sithwele. Ngoku at the same time ababoni i-danger okanye ubuhlungu ababenzayo kuwe, ngoba already ifemeli yakho ibhekene nengxaki yoba umntana wabo wasinda. Because as far as I understand is that i-anaconda sike sibone ezimuvini, akekho umuntu owagagunya i-anaconda aphinde kwaphela. So I would say wena Andile, you are the first person in history ubana uginywe yinyoka kodwa uphinde uphume usenjalo. So mna engakusho ukuthi right now you are very strong. You are very, very strong. And nangokuthi ke uze apha, that is taking a step forward ekutheni uphile. So if ungake ngibuyele nje kancinci, after ufikile ekhaya noba ke wawusowuziva uweak but ubalekela ukuzophula, ilali yaya yona uyowitnessa le nyoka? Zange besaya kangobana akho mntu wayayo, ngoba xa ndibaxelela abantu endadibana nabo abantu bokuqala kwakuba abantu oobhuti ababini, abantu nje abazingqinelayo baselalini. Bahamba nam ke until badibane beyingingqi bebanintsi. Nabo bakhonvinseka le nto batsho, because engingqini kwathiwa ndenza iyelenqe loba mabehle baye kulaa nyoka inoba seyilambile. Yho, as if like yobabulalisa. Ndiyobabulalisa. Bathi ndenza iyelenqe loba mandibalithume kulaa nyoka. Because ngelo xesha sisam kwagula, kukhona inkomo eyagulayo. Iyaxhelwa kwaye bayazi abahlali into yobana ixhelwa nje iyagqityezelwa. Ngoku bathi bona bavele basiyamanisa nesi sitori sobana kuthwelwe.
okusho ukuthi le nyoka njengoba sekusifa inkomo sekuyaqala sekufuneka eli gazi lifunekalayo. kufuneka eli gazi lifunekayo sekuyaqala ngento ziyazitshabalala njengoba sesingenzi into. Okay, so njengoba usaqhubeka nje usolusa No, ndayeka ngowelusa. kwaqashwa omnye umuntu. Yes, kwaqashwa omnye umuntu. Kwaqashwa omnye umuntu. So wena udinga uncedo njengasuke ulifumane mhlawumbe ama-psychologist nama-counselors nabo-social worker abangase bakuncedise ngayo ekutheni bakuncedise udlule kule nto. Yes, uba ndincedise kuphela amaphupho anga. Uphupha every day? Sendingumntu kwamna oseyisoyika ukuhlala yedwa endlini xa ndizolala. Kuba kaloku ndivele nditsho uvuka ngathi lapha endlini. Nditsho ndisebhedini bathi ndiuyo. Phakathi? Ndiuyo phakathi. Wake wabona kakubi andile? Sisibona. Kwakuba nje kuthiwe izinja ziyakhonkotha phandle. Kuve bengathi zikhonkotha yona? Bathi zikhonkotha yona because isawundi yokugqibela endayivayo phambili kwakuzizinja ezazikhonkotha. Ngoku sendisoyoka izinja ezikhonkothayo. Okay. Yho, bethunana nani niyazivela ubhuti andile. Uthi ke gaza akasalahli, nani niyazivela. Uthi ukhathazeke kakhulu le nto it's affecting him, it's affecting ifamily yonke. Noba ngibani guys ongaba noncedo angaske asincedise ngalo kuma-social worker, kuma-counselors, kuma-psychologist, siyacela bethunana sincediseni ubhuti andile into yobana ke athi go through i-counselling bethunana ukuze abe right. That was it ke for today. Igama lami ngu-Asanda, mme wasetshaba, mme mruti wa Afrika Borwa. Till we meet again next time. Goodbye.